Rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na ripengrang mo, degimina da·alba anga na·songna video mingsa ra·baha, na·song niangbo video-ko mo, bon·e niangbo uno name ma·sina gita man·gen. Ripengrang, ian fishing competition ong·a, ian Rupchanda mo, ian tarikde 28 November 2024, somaide 9:30-oni uchi 12 PM-ona ong·gen mo, uan 9:30-oni ian mai baji ong·genna, 12 bajiona ong·gen ripengrang mo. Ian somai aro date donga iano. Somai aro date-ko nirangbo ripengrang mo. Somai aro date, ian entry fees-de ian 500 ong·gen. Entry fees-de ian first prize 25,000, second prize 10,000, third prize-de ian 5,000 ong·gen mo ripengrang, degimina. Aro consolation prize-rang donga ia. Consolation prize-rang donga. Ian 50 number-ona donga mo. Ian sak 15-na donggen. Ian sak 15-na uan 2,000 dake ong·gen consolation prize-de. Aro na·song name ma·sina sikenchimode ian contact number donga. Ian contact number-o na·song contact ka·emna sing·atna gita man·gen mo. Indibina biap aganatna guala, biapde uan Dolbari mo, biapde Dolbari Mondoli Pukurini Rangsakona, South West Garo Hills, Meghalaya mo. Mijao changsasan anga isongni maibako pukuriko tariako saksani video upload ka·ako nika mo. Nimna isong pukuriko tariemna uan na·tokrangko wataha mo. Demna na·song uan lucky draw donga, lucky draw-ra mai dongana, ian lucky draw donga, lucky draw mai dongana, ian do·o ka·sina mo, ian ticket prako 20 rupees-an mo. 20 rupees-an na·song gisik nanggiparangde mo iano join ka·na gita man·gen mo, bakko ra·na gita man·gen. Da·o niamrangko aganata na·songna, ian niamrang donga mo. Niaman ong·jok ian rod ge·sana bilsi freestyle ong·gen mo. Rod ge·sa ong·gen, niba na·song rod ge·sa baita bilsi kagen mo. Uade freestyle ong·gen, nimna na·tokni jea apsan grik ong·ode mo, apsan grik ong·ode skang tuchenggipako ra·gen mo. Ian chanchibe na·tokni jea mo, chanchibe 1,000 gram ong·genchimode, na·tok manggninin 1,000 gram ong·genchimode, uan markana skang tuchenggipako ra·gen mo, dikeba 1,200 gram ong·genode, ge·gnin uan skanggipako je tua, ra·baa, biniko tuchenge uko ra·gen mo, ripengrang mo, ma·sigen gimikan iano bak ra·giparangde gimikan ma·sia mo, nimna aganatna gita nangja mo. Ian spot-ni entry-de ian 7 AM-na ong·gen, ian joljol ticket ra·jole biap ra·na gita man·gen mo, biapkoba ra·na gita man·gen mo, ripengrang. Demna na·song name ma·sina sikenchimode ia contact number donga, contact number na·song call ka·e sing·atna gita man·gen. Uan biapde uan mai ong·ana Dolbari Mondoli Pukuri Rangsakona South West Garo Hills mo ian. Jerangani interest donga, iarango na·song bakko ra·na gita man·gen mo, bang·bata mandeko da·ode fishing competition join ka·ako niktokna gita man·enga, ripengrang mo. Nimna gisiko nanggiparangde re·ange, na·song entry ka·e, na·song bakko ra·na gita man·gen, ripengrang mo. Nimna video-ko namnikgenchimode like ka·e, share ka·e donpachina, aro skanggipa ong·genchimode angni channel-ko subscribe ka·emna bell icon-ko sikdepe donpachina mo. Nimna nisoenggipa sakantikon mitela.